Pride, amser i ni ddathlu ac ymfalchio yn y gymuned LHDT. Ond hefyd amser i ni atgoffa'n hun bod y frwydr ddim drosodd eto. Mae ymysodiadau homofobaidd wedi cynyddu 80% ym Mhrydain dros y 4 blynedd diwetha. Yn ôl adroddiad Stonewall, mae bron i 1 ym mhob 4 o bobl LHDT wedi profi digwyddiad neu drosedd cysineb yn y 12 mis diwetha. Mae yna 2 treian o bobl LHDT ofn dal dwylo eu partner yn gyhoeddus oherwydd bod nhw ofn ymateb negyddol gan bobl eraill. Heddiw, dwi am fynd â chi drwy ochr hyll y geiriadur gay, geiriau sy'n cael ei ddefnyddio i fychanu a bwlio. Yn wreiddiol, oedd faggot yn golygu bundle o frigau neu bundle of sticks, a oedd hyn ragedd oedd yn casglu y bwndeli yma o frigau yn cael ei alw yn faggot gatherers. Ers yr 20fed ganrif, mae'r term yma wedi cael ei ddefnyddio fel insult yn erbyn pobl hoyw. Term derogatory iawn i ddisgrifio dyn hoyw effeminate neu dyn hoyw merchetaidd. A ddim gair y gelwydd, nath un geiriadur ddisgrifio pwff fel an effeminate gay man who sometimes carries a handbag. Rhywun bent, rhywun sy'n yn syml, ddim yn straight. Rhywbeth odd, rhywbeth sy'n wahanol, rhywbeth sydd ddim yn gyffredin. Ond mae'r gymuned LHDT wedi ailfachu yn y term yma a mae rwan yn cael ei ddefnyddio i ddathlu. A dwi, fel dyn hoyw, yn falch o ddeud bod fi'n queer. Term slang o Jamaica ydy batty sy'n golygu anus. Hawdd felly gweld be mae batty boy yn ei olygu. Yn anffodus, mae'r term gay dal yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio rhywbeth negatif. Mewn ysgolion heddiw, mae'r term that's o gay dal yn cael ei ddefnyddio yn ddyddiol fel insult neu ddisgrifio rhywbeth drwg. Meddyliwch fel mae hwnna'n neud i bobl hoyw neu bobl sy'n perthyn i'r gymuned LHDT deimlo. A weithiau falle bod chi'n deud o heb feddwl, ond dyna lle mae pethau angen newid. Mae o fyny i ni fel pobl i stopio hyn, a mae o fyny i ni i ddeud wrth pobl, os dyn ni'n clywed pobl yn deud y term yma, a dwi dal i glywed o yn aml iawn, mae fyny i ni sefyll fyny dros ein hunan a deud na, dydy hynna ddim yn iawn. A dwi ddim yn defnyddio'r fideo yma jyst i sôn am sut mae bobl straight yn defnyddio'r termau yma. Hyd yn oed yn y gymuned LHDT ei hunan, mae yna dal homophobia. Enghraifft i chi, wythnos diwetha, heb ddim sail o gwbl, nath na rhywun alw fi yn faggot ar Grindr. Dyn ni fel cymuned, yn enwedig yma yng Nghymru, yn gymuned fach. Felly mae'n bwysig bod ni yn cefnogi ein gilydd a bod ti'n dangos cariad i dy ffrindiau sy'n perthyn i'r gymuned LHDT. A falle jyst oherwydd bod chi ddim yn nabod person hoyw, di hynna ddim yn golygu bod ni'n gallu bod yn destun sport a rhywun i wneud hwyl ar ben. Dyna chi y geiriadur gay, a dwi wir yn gobeithio newch chi byth clywed rhai o'r termau gafodd ei drafod heddiw eto.